أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم على هذا النبي الكريم الرسول العظيم، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فيا عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله، فاز المتقون. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. Kaum muslimin sidang Jumat yang dirahmati Allah. Engka tu sekkiri melorang Nabitta marepa-repa ibaca. Kedaro, la haula wala quwwata illa billah. Bettuanna de elo de ulle sangadinna elo ulle simata-matana Puang Allah Ta'ala. Aga buktinna? Elo'na maneng Puang Allah Ta'ala najaji. Idi'ga punna elo'na to jaji ri lino. Engka ga tau makkeda, "Iya memang to tu melo lo lino." Tidak ada. Idi'ga pile makkeda indo anu melo ku indo? Bukan. Petta anu melo ku ambo. Idi'ga pile makkeda, "Iya memang to tu melo roane." Pacokka mettampu. Engka makkunrai makkeda, "Iya memang to tu melo makkunrai, pacokka makkeda." Tidak. Iya keppaha amo tappata, amo modeleta, tania to dipilih. Makkeda Puang Allah Ta'ala, "Wa yusawwirukum fil arhami kaifa yasha." Alena Puang Allah Ta'ala melekko tappa, malakko modele, wettunna okko mupa wattanna indo'mu monro. Jadi, idi tu karena Puang Allah patuki, mateki baca sangadie, Puang Allah Ta'ala sipamateki. Mompo pakkutana. Aga je ro gunana ro? Puang Allah Ta'ala mato patuki na tuo. Alena sipamateki. Magi tamaja memang na napatuki, ku melo tu mappamateki. Malampe bawa jama-jama. Iya pakkutanae, engka pappebalinna nataro Puang Allah Ta'ala ri juzu'na Tabara. Makkeda, "Khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala." Bettuanna napatuki Puang Allah Ta'ala, napaleppakki lino, nappasi napamate, engka akkattana. Siaga akkattana? Seddimi, tentuanna mega ladde. Agami, ayyukum ahsanu amala. Nilorang ko leppa ri lino, pakanjaki sipa. Iya mi surah akhir, itu kan kalian. Surah pakanjaki sipa. Iya mi ko makkeda itu kega sipa, dari perijengi, tak pakai duit. Nomor seddi, hablum minallah, ipakanjaki sipa ri Puang Allah Ta'ala. Yang kedua, hablum minannas, pakanjaki itu sipa pada pertama. Pertanyaan berikutnya, kega sipa ri Puang Allah Ta'ala padecengi? Padecengi rokonna teppae, padecengi rokonna agama sellengnge, pakanjaki sahadatta, aja gaga toro mattena-tena, mattija-tija, mellau dalle sangadinna Puang Allah Ta'ala. Sempajang tajang sippo-sippo, pakanjaki puasata, sakka aja talupai. Nasaba iyatu sakka orang perang menantu tu ne sakkaki, ne sakkaki mancaji setrika matu ri ahera. Ne setrika rupanna punnana. Jadi dua rupa melo padecengi, padecengi lao yase sibawa lao yawa. Mo maka kajana sipa tau Puang Allah Ta'ala, ko maja sipa tau patau, aja tamannipi suruga. Makkotoro decenna, mo maka kajana sipa tau patau, ko maja sipa tau Puang Allah Ta'ala, aja tamannipi suruga. Hadirin. Engka toje tau makkeda, engka toga makkeda sangare. Jawabannya engka. Kamu makkala dipake makkeda kalangnge de'na cocok ko de' gaga ahera. Menurut Puang Allah Ta'ala, pallempu majjekkoe. Rilino mega gaga majjekko. Mega gaga de' naadele. Buktinna, contohna, iyako makkara-kara to sogie na to kasi-asie, kega biasa pakala? Pakala to sogie. Magi na pakala? Mega le napake pakaji mabela. Pakaji tau 60 juta mabela. Pabela macam-macam itu macam bicara. Wedding napolotoi pute, napacallaki mabajie. Ko makkara-kara ko bangkana to maccae, mega pakala? Pakala macca. Nulle tuju kasi ero to bangkana, tapi de' namacca bicara, ikala bicara, ikala. Mega ri lino de' ada. Saya pernah lihat di televisi, engka dua tau, seddi aseng Maman Sugiarto, seddi aseng Imam Hanafi, itu bunuh tau. Namaja memang bunuh. Pada polo-polo tau, namutilasi. Napassara-sara ulunna, ajena, naparikarung, nalammari, nalakokue. Itikkeng ri polisie, diserahkan lao jaksae, jaksa serahkan ke pengadilangnge, pengadilan memutuskan saudara Maman Sugiarto dan Imam Hanafi dengan bukti yang nyata telah melanggar pasal 5 ini, mengadakan pembunuhan secara kejam, kejam, untuk itu dihukum 12 tahun penjara. Namattau-tau mani laleng penjarae, napparessa ke, tania pale, napunoi, larangkani. Kenapa itu, Pak? Itana hakimnya, "Apa nak kau? Terus 12 tahun, natanya alena ampun." Kada, "Ya, saya tuntut si Pak." Karena jasa, mana kamu tuntut si Pak? Makanya alena pun kada, polisi yang karya ini. Polisi tanya, "Apa ka? Masa yang pun datangnya ka? Ya, bukan. Kenapa ya mereka lahir berkata? Adakah bukti?" Kadang lahir, mega bukti makkeda nyawa itu makkeda. Kega biasa tau tongeng-tongeng. Tau tongeng-tongengnge, iya makkitae marupae, maringkalingae, mannyawae. Iya nitae mata talompanna oli'ni. Maselinna tauwe nyawana, nyawa tidak kenal mati. Engka bukti makkeda de' namate nyawae? Mega bukti. Puraka maceritang Kepala Kejaksaan Negeri Pinrang, Bapak Usman Saraga Dukung, napodanna makkeda, engka kejadian luar biasa di kampung. Ada dua kampung tanah polo-polo. Ada dua kejadian luar biasa. Moreku mate, Pak. Ada di dapur lampa jam serai, mega terkaya mobil. Jadi, ipabbenni nappa iya ditambahkan orang. Itu pura-pura bage-bage, maka boleh sudah. Nasaba punggawa mate, mega tau, mega kurang lainna. Tangani mangaji tau, tudang itu mate. Kenapa dia mengaji? Kong tu mate mengaji, tau bawa. Dia makanja mate. Terus, Lebbi. Iyaro tue utanai pajassa dakku. Kenro monro mureta pakkukue iyaro pura anre. Atikku lalo macinna tau sedding lao sita. Ero kamma Balanda makkeda, wettummu mate aga muita. Iya tadi kira-kira monro. Pura itu lalo majanna. Berarti ero pale nyamai pada salah itu pule. Dia pale nalanya. Engka. Karena semua pada mati. Maka dia kali sinappa berarti. Kenapa orang tahu? Adakah bukti pembalasan di akhirat? Adakah bukti pembalasan dalam kubur? Engka, Pak. Menurutku ya, menurut pengetahuan, saya rasakan penjajahan Belanda dan penjajah Jepang. De'na gaga sussa pada-pada wettunna Jepang mapparenta. De'gaga kaeng. Biasa ke karung pelipa. Ya, mati nerokanya. Semua pabrik hancur dibom dalam Perang Dunia Kedua. Ya, waktu kata cedde, passadia tu mate. Nampa to tau, maja sipa to. Iya ko engka tau nappa mate, nappa ilamma, lo nakai kuanni, nalai kainna, nabalu. Ternyata menurut pengalamanna, mega kain, dia panganre api sibawa mate. Menurut pengalamanna, ya. Pakkatoi itu makkeda aga mate, aga buru, aga nanre ati, aga si mele patuo, mulle ga Puang Allah Taala patuo itu mate. Iya pakkutanae engka memang napassadia Puang Allah Taala pakkaddenna ilalanna korangnge alisuna leppana. Makkeda Puang Allah Taala, "Kaifa takfuruna billahi wa kuntum amwatan fa ahyakum summa yumitukum summa yuhyikum." Magi mutia mateppa makkeda macca Puang Allah Taala pattu to mate. Napura maneng nakko mate ko lino. Ya menurut Puang Allah Taala, ini yang kedua pura maneng ki mate dolo. Ternyata ya, sicocok pahanna dottoro. Makkeda dottoro, iya tu mancaji tau makkukkue, anu mate maneng pammulanna. Aga iya mancaji tau? Alusuna pura nanre indo'ta ambo'ta, inaro mancaji tau. Naga pura nanre indo'ta ambo'ta, masseng mati. Barra pura nasu mati. Bale pura tunu mati. Bembe pura kari mati. Tarasi pura tunu manessa memang. Tania tarasi pura no kabuka boceng. Harusna naro tarasi tabbongir. Sibawa barra pura nasu. Pancaji tau Puang Allah Taala. Tarasi lagi pancaji tau apa kalau memang. Engka to napau Puang Allah Taala ri sunna Yasin makkeda, iya pangka tau makkutana, kada niga mulle paturu to mate, padangngi namu, "Qul yuhyiha alladzi ansha'aha awwala marrah." Iya, ero melo paturu to mate, iya mutoro pura paturu to pammulanna. Macam paturu pammulanna, la dipiacara to melo manina dolo. Dari tidak ada menjadi ada. Apalagi kalau ada memang, gampang mana. Hadirin yang dimuliakan Allah. Apa iya jadi di angka di sini, tania ki pun asli. Tania ki pun asli lino. Tania kampotta ipandakang matti. Buktina mandakangki, majjuta-juta ni taung umuru'na linoe, nappa engka pole. Sianna mani tongka? De'pa engka panagana 100 taung. Baik, tasengngi tasalai sipa' tengngatu kampotta. Mega tu matu, ipaleleki lao ri kabburu. Untuk aga ri sana? Untuk tajengngi kamma nalino. Kamma nalino makkeda tauwe, nakiringki Puang Allah Ta'ala lao ri padang mahsyar untuk menghadapi pengadilanna Puang Allah Ta'ala. In khairan fa khairun, iya ko deceng pura tapigau to taruntu. Wa in syarran fa syarrun, iya ko ja pura tapigau to taruntu ri lino, iya, ja to taruntu. Kega pale kampong aslitta? Kampong aslitta tania wattanna itu. Tania. Iya Pinrang tania kampong aslitta. Kabburu tania to, padang mahsyar tania to. Aga pale kampong aslitta? Ajuami. Ko tania kabupaten ranaka, iya kabupaten suruga. Iya kan? Iya ko ri lino ki maperri gampang mua. Pabboli peddi pada di mamate. Tapi ko ahera mapeddi, degaga cabbana. Untuk itu, tanang-tanang aleta. Wal tanzur nafsun ma qaddamat lighad. Terlarang to naperhatikan aga napassadiang alena untuk nabokong, untuk supaya matu natakkapoi lalenna ahera. Saya tutup khutbah ini dengan arti sebuah hadis qudsi. Makkeda, iyako tamani tau ri lalenna suruga pammasena Puang Allah Ta'ala, engka panggilanna Puang Allah Ta'ala pole makkeda, "E sininna penduduk surga, pada onro massannang-sannang ri lalenna suruga pappaimanna Puang. Masennang untuk matteru-teru, de'na tu muruntu sussa." Panggilan kedua, "E sininna penduduk surga, pada onro massannang-sannang ri lalenna suruga pappaimanna Puang, tuo matteru-teru, de'na tu naruntu kamateang." Yang ketiga, "E sininna penduduk surga, pada onro massannang-sannang ri lalenna suruga pappaimanna Puang, malolo tu matteru-teru, de'na naruntu kotoa." Engka makkeda, "Pura tu matoa mani namate." Engka desa kali rata makkeda, "Sininna tau meloe patama suruga, de'na tama pada pura istel, istel gurue." Iyako makkunrai paratai umuruna 12 taung. Iyako orane paratai 22 taung. Panggilan keempat, "E sininna pendudukna suruga, onro massannang-sannang ri lalenna suruga pappaimanna Puang. Sehat tu matteru-teru, de'na tu naruntu kolasa." Jadi, di suruga, Pak, de'gaga puskesmas. De'to gaga rumah sakit, Pak, de'gaga tau malasa. Aga tosi lisanna ranakae, sussa matteru-teru. Iyako